Color alka nadi hwnna ang bo. Nari. Ri mani happy dang kha. Naithok jak kha. Ani favorite. Gobo. Design khe gobo. Tisim tisim amo khana. Tabuk chwng salo bai khe tamo wng tongo. Bini farewell pho, class 12 ni ta farewell hwnkhe bo ri paina pho farewell o kana bagwi. Ang bo dress paina wng tongo. Jodi kaham mankha hwnkhe ba readymade dress no paithaknai, kaham maya hwnkhe ri phi paithaknai. Bini bai ni bo time kwrwi subui rwnani. Tei phano jodi maya hwnkhe paithak din sobo subui rwna hinwi ta. Ang tabuk thang tonglai naina. Tei kwchang. Bini mar khe kwchang o. Ang dui bolai ri swngjak. Hasing ang thangna tongmani. Kisa kwchang o haino sip sip tong. Tei kaisa jacket thang bono. Iko jaga town o sokpaikha, amo se kes kes wngmani bo jaga jang kirton da wng tong tamo wng tong saimaya haino kes kes hwnkhe voice off khai rwkha o jaga o, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe chwng o jaga o iko dress naitongmani Sukuntala o, amo se maya dress kaham kwrwi ta naitongmani hwnkhe ba. Phi paina phailai kha chwng. Omo naithogo. Silver colour bai omo. Bobo. Omo naithokjago ang bo. Naithokya da bo? Naile alka tiya tong. Bobo. Hoi, am naithokya belai common, ang khe rong naithogo. Mo green hai bo naithogo. Ang bai green shade mwchang ya. Omo bai nwng bai tini mwchangma manani khe. La o jaga ni rin sa aro naithok twi kisa. Obo hwnkhe belai deep wngo, nwng phunukmani am bai, nwng phunukmani phunuk lan twi kisa. Abo bo mili tongo. Hai khe ang tei kaisa yobo samani omo, tei kisa dark wngo da tei phano. Ang bai mwchang khe tayo. Color alka nadi hwnna ang bo. Nari. Khana bobo blue da. Hei belai thano no school dress hai wngo nahari photo o teibo chumui tongo camera o. Camera o chumnai ja naithokya. Nari. Oro dui tinta nailaiya tongo di. Oro color naithok. Amnaka. Taka chwng oro bisingni ri nan phaijak. Oro ta blouse ni ri kaham kaham tukha. Iko omo nakha ta chwng. Hinkhe ayang borok ri nai tong sini, tabuk ang norok bai kaisa product share khainai. Hinkhe tamo product wng tongkha hinkhe omo wngkha hair care ni bagwi. Chwng tabuk winter somoyo wngkha hinkhe to chini hair rok ekdom frizzy wngwi dry wngwi tei khapui rok mar khe wngkha o tei bwkhanai bo kokmani problem mar khe nwngo tabuk hinkhe tei hair fall ni tei chwng to daily no teibo laisu yang yang wngkha hinkhe tei problem wngjago ta amoni bagwi bwkhanai bo ekdom dry wngwi thango bwkhanai tangwi sansa maya waisa waisa khe khaui sansa maya. Bwkhanai sabaimani yarwng rok jotono. Ang to bwkhanai khaka hwnkhe hai yarwng se sajago. Amtwi hai wngmani bagwi hwnkhe tabuk winter somoi hwnkhe to belai hair dry wngwi thangmani bagwi. Hwnkhe aboni problem ni bagwi no ang norok bagwi kaisa product to hai khe mar khe chao. Norok bo try khainai mano. Ang omono o last 1 week ni simi try khai tongmani. Iko obo wngkha Nature Sure ni Jong Tel Hair Oil. Hwnkhe omo wngkha hwnkhe ang last 1 week ni simi use khai tongmani chao no hamo use khaiwi ang bini result nukmani pore no video khai tongo. Mane pura ekdom natural obo product bo. Hwnkhe tei o jaga kunu chemical rok bo kwrwini bagwi ang khe chajakha. Hair care rok bagwi aswk uansukjakya teibo khaijakya ta hair care. Aswk important tei uansukjago bwkhanai rok kok nugwi no. Order khaiwi try khaimani ta hwnkhe jodi norok bo amtwi haino hair fall problem wngjago, bokhorok motokjago, ako jago hwnkha hwnkhe norok bo try khai mano obono. Iko obo bini bottle hwnkha hwnkhe iko omo hai kosom khaiwi bini bottle hwnkha hwnkhe bini packaging khe iko omo hai. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe bono bahai khe use khainai hwnkha hwnkhe ang khe iko bono omo hai khe kunu ya use khaina kwlaisa nadi obono bono hai khe yago naui kisa kisa yarwngo phulwi 10 minutes hai massage khaikha hwnkhe nwngo. Bono khe ang khe week o ekbar ni use khaio bono. Bokhorok sunani se swkang daily no Saturday o phulwi Ang go Sunday o hwnkhe bokhorok susugo. Kaham khe fully 10 minute hai massage khaina di bono. 10 minute, 10 to 5 minute daily no horo massage khai yarwngo joto nangrwi fulwi. Hwnkhe phung ai khe hwnkhe tei se hair wash khaina o ta. Hwnkhe ang o jaga tabuk jotono hair oil khaina bai khe joto jono. Hwnkhe oro khe ang hair oil khaina bai khe jotono ang week o ekbar use khaio. Ang razor mamani pore no omo norokno bo suggest khaio, jodi norok use khaina muchung khe norok bo hair fall ni problem eba khe frizziness tei norokni hair bo dry wng tongkha hwnkhe norok bo use khainai mano obono. Order khai ang description o bini link ri rwano. Ri mani happy da wngkha. Naithokjak nwng. Ang naithokjak o colour. O jaga ni bisingo o colour ni joto ni naithok. Je o jaga tongmani. Kisa dark khai. Rose gold hai tongo naithok. Naithok hwnkhe. Joto naithokjak ang o colour. Ani fitting khe sui mana nai. Ang chum manai joto. Tophano nini tei kisa loose wngo, nwng ani kan kha hwnkhe nini ro. Ani tei khe sori da toru, mane sori to ya do bekereng ri torma hai, bo tei sori kula. Hwnkhe? Baksa baksa jaga nini bahan tongo, baksa jaga kwrwi ani. Tola hai jing bini bahan tong do, saka hai jing kan tei kisa bahan tong. Kintu chwng same size no, chwngwi man to chwng. Nwng swng bwla 45. 44, 45, omo hai ta. 45, 46. Borok kwbangma Kalbari season bwla blouse ni ri pai market. Naba khe ri rok lerman lerman ni mwkhwrwi phai thangkha ang. Yang phataro khe kes kes ata paigena. Ani favorite tobo. Paidlang gana. Omo ek no bwlo. Omo bukur khukjak ya, omo bukur khukjak. Kwrwng thogo. Ang kwrwng thokjago. Nogo thangwi chaini ang kisa kisa khe. Kutung kutung pura. Thapani kari roho. Nogo phirogwi tongkha chwng. Oro aswk kes kes, aswk kes kes. Khunju phati naithoknani. Omo khe headphone thepajak bo khwnaya na. De khwna nwng? Khwnao. Marbo kes kes suka. Badamani. Nogo thangwi chai. Sob sani tiheba. Sok pailai khe nogo chwng. Ning kam paikha. Ha? Nani gede, chwng semri semri bani kele. Omon rwja jat, om dam jat se tubu chwng. Ta kaisa patla tubliya. Omo 160 taka. Norok nugana frog bai kusu. Mane bomti hai bini ungku phunugana ang. Bo norok ta design phunugana to bo bon tuisu nahan. Relation no mankha. Ri se mani ka. Om kaisa no ri. Te kaisa ri sung pila nan ne mini am tiksi tam kom. Iko design khi kobo. Ri sem tu sem amu kana. Ang bai mo ri sem tu sem. Ala ang hamjak ang nai pai hanjani. Amo na an size ni ke subir di do. Ha? Bin size ni na nang an size ni ke subir di. Ang ramani norok phunukma ko phunukgana, ramani phunukni. Omo hai hwnkha hwnkhe video tangwi khaitokya ba ramani. Ri edung kotorma hwnkhe oro pura jaga naiphio. Camera kunu angle twi beranani jaga kwrwi khe. Tamo khe se saka teibo sa video khainsa. Ang se bachai ma tongano, ang bachai tongthokya ta. Khe time bo nango bwla ranani hwnkhe. Ang bagwi se kam doya nguta. Cut khaimani video khaimaya mang bisiba. Hai khe ang mane cut khainani video khaina panse. Jaga kwrwi bagwi khaimaya ta, khaina khe tubu sungo. Ang bai ang nono phunukmaya, norok ano pura phunuk hini phano. Jaga maya bwla. Takhe ang kwkhwini banta frock ri raina gana, ang pore khe supna nasuk sinai rabai. Time bo aswk kwrwi khe aboni pore ano blouse line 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 tongo. Supjaknai kwbangma. Bui tabuk Kalbari season bwla hwnkhe kisa blouse ni line cholwi tongo tabuk. Iko oro khe ang pura raina bai supnani se aswk kha tabuk, subui se tongkha, odek khe subaikha, time bo maliya ang omo supnani, ekdom dopra kapra khe se ma supsio, last moment hai se wngsio kisa shoot nani. Eko bini bo khwna phung aikha hwnkhe je bini farewell program hwnkhe tini wngkha hwnkhe ang university bo thango hwnkhe university ni phai se hor wngkha tisa shoot na achukmani aphuru se achugo hwnkhe ba shoot nani der sukha pura painani ekta hai rok wngkha na ang omo pura. Sugui paibaikha ang ri jotono, amo se ang video khainani time se maliya pura haino. A dino bo sutte sutte ekta tamo ekta wngana tongma se sutte sutte tinta hai tamo ang pura manwi thango mani phung ai khe se bini farewell hwnkhe ba ang bo phung ai se thangna nango. Hinkhe abo ma painai hinwi ma sugui tongo university ni phaima hai mwktwi phaima muktwi muktwi khe se sugui ma rwsio ang. Hinkhe bini farewell paithana tabuk hinkhe to chumui chamui se phaibaikha. Tei o phat phat se sugui ma rwsio bono hinkhe ang video khai se maliya aswk time se maliya video khainani. Hinkhe tabuk ang phunukha norokno bahai wngkha sukmani pura final. Eko dress khe omtwi hai wngkha, o jaga kuchi gwnang khaiwi, o jaga bo eko obo, tamo sanai kuchi kuchi hai khe design khaijak ta kanya hwnkha hwnkhe sai simi omo bomtwi hai design. Tamo hwnkhe omo pura ekdom body contact nukjago. O jikhula tei eko omo hai khe tight wng tongo. Go design obo hai hai khe kisa tamo sanai hai hai khe line line khe thangma hai wngkha ta. Tei amo kanya khe sijakya. Hwnkhe tola phasingo bo bini obo yang side phasingo khe cut tongo. Hwnkhe ukologo bo. Ukolog khe simple no eko hai. Hwnkhe tola phasingo cut tongo. Ta chumya khe sai simi obo design kaham khe. Bo eko hai khe o jaga kuchi kuchi hai khaijak tong bwla. Bwsang dikhula tabuk. Naithok naithok to. Ang jang photo maliya bini tabuk. Bono sana bo bono kwrwi hinkhe ba. Bo disturb khailiya bono sana bo photo maliya hinkhe bini bo exam somoi hinkhe bo pori tongo hinkhe bono ang disturb khailiya ta photo ni bagwi. Hinkhe eko omtwi kheno sugui ri rwkha haino je wngmani bahai jani wngkha saimaliya norokno bo tabuk kanwi phunukmaliya norok kaham khe design nukliya na. Ulo rogo teisa kanphikha hinkhe ang phunukgani kaham khe bahai wngkha bo kanjak wngkha bo kanwi bo hai wng tong. Hinkhe tini video aswk jora wngsinai tata bye bye tei sama lai phano tei kaisa kwtal video bai.